Haino hai lamsogo ani channel o norokno, hinkhe norok ani thumbnail tei title rok nugwi no saimanwi tongkha na tini ni ani vlog hinkhe. Hinkhe chwng tabuk mane thangnani hinwi ready rok wng paijak se bebak no, wngkha ta norok chwng je jaga thana hwnma jaga ta program nainani bagwi, hinkhe college ni program ta. Hinkhe abo nainani bagwi kaisa dol sahoro hinkhe ba phaidi naiphaidi hinwi. Hinkhe nok gana se hinkhe ba thang naikha ta. College gana o hinkhe ba. Chini nok bo to college gana no hinkhe college gana ni hall o no borok phaina naio. Mane program ta. Hinkhe chwng mane aswk kai dok dok khe sao hinkhe ba phaidi phaidi hinwi. Eko phaikha. Naigre chwng na phainani bagwi haio. Bolong tha ta. Wah, sama loge loge no belai khe bwkha kaham. Chini da Leblin. Haino ta khaikhe da phano ani vlog o. Tabuk no start khaio ang vlog. Phone khaima loge loge no sopaikha naidi haile. Wah. Ma tong, ma tong. Phaimani call phone khaiya. No, call khaimani nong number subscribe kha. Ihi change khaiya a jaga o call. Bono masa call khaikha to. Call habya wngwi tongkha a jaga o. Recharge kwrwi hinkhe. Hinkhe bo khe video khainani haio do, mane, bo to kaisa bo bo YouTuber ya diba. TR Kokborok Music hinwi bini hinkhe to norok search khai naidi. A jaga hinkhe dance ni video rok mang nuknai bini channel o hinkhe. Hinkhe bo tini a jaga o video khainani bagwi phaio. Hinkhe chwng khe to chwng college ni borok bai ya kwtal bai ya. Hinkhe chwng a jaga dol rok sa rok hinkhe bo phaini phidi hinwi aswk dol dol sa hinkhe bo chwng thangna naikha ta. Hinkhe watwi se mar wngwi tongo, watwi sek sek. Watwi sek sek hinwi no bono phaidi hinwi bono haino haio belai khe bwkha kaham. Atwi wngna nango dol bai hinkhe. Hinkhe tamo ya maisa haikhe chwng. Twi nungno da. Hinkhe norok bai malainai pore. Da kisa hui rigar chwrai nini yak bai. Bo khoini phai se sini ang khai se bo se chwng. Nwng phaio hwnwi sai maya. Hinkhe so finally chwng sokpaikha hall o, hinkhe o hall hinkhe to haino kisa o parani hall se, borok Telemurani o hall maliya pho, hinkhe ah jaga kisa tamni tei bo kisa, tamni bagwi bo maliya pho amo ang aswk kaham khe saimaya, hinkhe ang swngwi naimani ta, hinkhe oro tangwi khaina nangkha hinwi, hinkhe omo hinkhe to kaisa parani hall mano se chikon ta. Hinkhe o jaga chair rok bai se ma naio. Hinkhe chwng ah jaga o tabuk hinkhe dance rok nai tongo ta. Bwskango mwsawi tongo hinkhe ani camera hamyani bagwi to norokno dance video rok phunugwi maya hinkhe back side camera to tei se hamya ya diba ani hinkhe aboni bagwi. Hinkhe norok chaya karwi ani vlog no nai tongdi. Bokhorok saijak. Borok se kwrwi kha. Tai ekta tong, tai ekta gan. Last. Hinkhe chwngno oro misti bo rwui rikha, hinkhe chwng kwnwi ni ta bini kaisa ani kaisa, hinkhe kuai hinkhe jeta o ani dol samani bono kuai chariwi ekhene kwlang thangkha, bo hinkhe ma thangkha, bongni yakni gari rok manglak hinwi doisa, hinkhe yang hinkhe to chini camera khainai rok hinkhe chwng borok wngkha no aswk yakarwi tongwi tongkha ta. Hinkhe poila phuru khe jaga maya se hinkhe chwng bo call khaiya khe jaga mankha ta o chwngno jena phainai. Hinkhe yang hinkhe to Somir bini mung baksa to bono sinina. Bo yango boron se wngkha mo Chakma Ghat ni da yang phaisingni. Ang aswk bini paran bo wngkha maya hai phano sinio ta. Bo mwsa bwla tini bo mwsao hinkhe haino superstar rok bo mwsao hinkhe ah jaga sinikha ta hinkhe chwng ah jaga o phaiya kwnwi mane tongthokha motamuti hinkhe sound aswk hamya hinkhe aphani Mane, mwsanai rok bo aram nangjak ya, hinkhe chwng nai bo chwng bo aswk aram nangya ta. Hinkhe eko bui baksa borok to thangbaikha, hinkhe chwng khai jotoni last o se okhor phai si o jagani. Hinkhe o vlog hinkhe to, motamuti vlog pha si, hinkhe ang edit rok khainani kisa time rok maya wngwi tong bwla, hinkhe amoni bagwi ani oro video bo upload khaijak baluk kha. Tak hinkhe program rok paiya khwnai. Chwng okhorwi phaikha. Committee ni borok ri de. Oko, wngkha norokno ri ri di. Haino, rutuk kha hinkhe ri tho. Samni bo sido. O, volunteer rokno ri ri di. Ma, ang bon rutuk tong. Tala hinde. Tatar de. Thangkha bo. Tang khe chwng himwi thangsinai. Chwng khe ba college ni aunty bai ta. Tama? Ani phone se kwrwi. Ani phone age rent rijak. Aswrai ma nailiya program. Ma o jaga singkai. Boro. O phone bai kok sai manja. Siri bai jade. Ha? Chwng takhai lama himlaiwi yakhe nai tong dokha ta. Takha watwi thak thang adi borok kha watwi hai tongo. Takha ulta watwi thak thang. Buini college ni program rok naiya khani sto. Camera rok bo hamya hamya wng sukha. Mobile kaisa pai muchungmani. Bo nong kubigi tongo, bo o ko Bortola. Saba bo. Saba. Ma. NS 200. Bo crush te kalai bwle chwng kbo. Yes, chwng nogo sokpaikha. Nogo sokpaiya khwnwi kisa reel kaisa kainwi suk khaigana hwnwi nai tongmani. Photo rok bo bwjai balok sukha, hinkhe reel rok bo kaisa phano khaijak balok sukha, hinkhe ba koima jani wng tongkha. Hinkhe kaisa swk khayano hwnwi uansugwi tongmani ta. Emni se tini kisa program nai tha, hinkhe bo kisa tiya rok wngjak hinkhe ba, hinkhe kaisa swk khayano hwnwi uansugwi tongkha ta. Hinkhe naidi guys, ani o jaga o kulum pesra wngjak, lachima singsa se. Amtwi khe tini ang program rok naina thango. Kulum pesra wngmani o wngkha bising ya da, khukchu bisingo aro vitamin short ni wngkha hwnkhe no yango kulum pesra ni wngwi phaio. Kulum pesra wngkha hwnkhe no lumtuk satok wngo ta. Omo. Hinkhe norok nai tongdi, chaya sakno ani vlog no. Hinkhe guys, ang reels rok khaibikha, bo hinkhe to khaya. Bo tamo khai nok pharo. Gajab bejati sing he. Bo salary apo bo kwslang po tisini hasira kon mo. Ang sai sai no camera man wngo, ang sai sai no reel khaio. Bo hinkhe tis khaya po. Tini khe tamjani bo wngkha, korwai jakha tini khe. Hinkhe norok ani vlog tini paithak jora tei logi rwi nai tongmani bagwi belai kheno hambai. Hinkhe tabuk ang je reel khaimani naikhe na bo hai wngkha, kaham da wngkha, hamya da khaikha wngkha. Tang hinkhe ang sai sai camera man wngnani, wngkha focus rok thik khai kabunani, on khai kabunani hinkhe bejal ya diba, seng seng no bo khe kiss khaiya tini khe camera man poto wngya. Hinkhe ang sai sai khaina hinkhe ba kosto wngkha. Hinkhe norokno, norok nugwi mannai ani Insta o, hinkhe nainani muchung hinkhe ah jaga thangwi naidi, hinkhe ang YouTube o to rwnai short video o, hinkhe norok no belai kheno hambai paithak jora tei nai tongma bagwi. Hinkhe norok bai next vlog malai phinai. Tangwi hinkhe tabuk ang kisa check khaigana. Hinkhe norok bai next vlog o malai phinai tei waisa, bye bye.